Non ki chari bom BJP Sarkar atum ki dukelak arara phan ration card ki pipon jialam chak chepa pleng ponsi Karbiang long ta Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hanga hin pen ration card keron ingpu pon deda phi Korkanthi constituency ke parlo kedo analem salong ta ration card keron amai padopon bomlo Kidamtang Arkoini Paying Kora Porni, Korkanthi constituency ke parlo longpho lem salong akimi ration card ki pipon amai ke padupon. Bangso ration card ke pajirpon amai long inspector supply of DDS Suresh Chetri lapen inspector Ranjita Ingtipi kachitong dunalong Korkanthi BJP Mondal Committee amai phudolo ingki pen kedanglok BJP Mondal Committee along klembang phuatum cherap chetudunsi along tina lem salong ta akimi ration card ron ponlo. Ration card ke rona maelong Korkanthi BJP Mondal Committee amai phudolo ingti ke than pon ke non ke chari bom BJP a sarkar tum kidu ke lakarat atuma phan kangthur pon ji aphan ason claim pon bom lo lason thak si bangso ration card sitami chipajir pon long lo lasila puson kidu ke lak arar aphan kilang ke paching bar thek a sarkar long chirap chetu dunang phupusi than pon Korkanthi constituency ke parlo la lamps along doan tu stamini tum ini la kimia ration card bang an sigat sini tum keron pon la bang prosai si claim pon abang ke ni tum keron pon bang ke lang lokso cooperative lamps sama langso dan tagat bakpani dan paklongkam kodok muka langsung sini tum punya ni sila bang so la kimia card bang ke ron pon sila bang so sai along ni la bang song jai pen ka churoji ke lalo ada ka Ilitum India along Prime Minister kay Narendra Modi government lapen itum Assam government Dr. Himanta Biswa Sarma lapen itum Karbiang Autonomous Council Chief Dr. Tuliram Rong hang penseng lo tabor iladak la itum local MNC hoy pen laso commission aside claim pon pot la itum Korkanthi hoy arat pen lang itum pa ni plong kasi kacure Dong mukak pen Samsung ingti Karbiang long live